It's confirmed Sunday because he's talking to the bus driver. Yes. It's confirmed. Yeah, those are the dates. 9 p.m. Yeah. Okay, that's Sindikuziwa pamenepo ngati mukundimva mwaswera bwanji tanduzeni anthu ena madandaula anthu ena acho kuti sindikumveka apaso sindikumveka tanduzeni ngati sindikumveka chonde tandiyankhuleni abale ndikumveka sound iyo ndikumveka tanduzeni ngati sindikumveka mundiuzeso kuti ameya simukumveka nanga pali nkhani zokoma apa zoti tikambira netu abale lukapokoso simukumva ndikumveka eti pamenepo ndikumveka chabwino tikunena kuti lero ndi tsiku lina zulo after umenya mpira mukuziwa ndinabwera kuno kumpira koma kokubwera kumpira munthu sumangopanga za mpira wokha tikakhala kuti tili ndi free time mabwera kukumana ndi anthu ngati apa ndi a David Ambassador adziko la Morocco abwana amene tinawo limodzi komanso ambassador zomwe tinanalandira bwino kwambiri tidafika kuno so lero ngati tsiku lomwe tili free anangochiona kuti tisangokhalira za mpira zokha basi komanso ngati meya wa mzinda wa Blantyre tikufuna Blantyre wathu akhale okongola Blantyre wathu akhale oneka bwino ndiye choncho lero tinayi ni mwayi oza kumana ndi ameya amzinda wa Rabat omwe dziko la zathu lino likokongola kwambiri ndeti mafuna tipuzeti mazapanga ubale ukaonesesa kukulu koma ndi ku Casablanca pano sili ku Rabat yayi na bolo la Casablanca koma lero nalawirira ma meeting nimoti aditenga ndithu nabwera kuma meeting yoza kumana ndi mameya amzinda wa Rabat omwe tapanga ubale wawo kazembe onena kuti iwonso abwera ku Malawi kuzaona ma challenges ngati kwanza tuna ndi mapaki okongola kwambiri komanso mitengo yawo imene amadzalira lezo tizooneka bwino so paja Jomo safuna kumangolankhula osapanga yayi tofuna zomwe taona kuno phindu lomwe talipeza kuno libwere ku Malawi iso ndiye titakambirana ndi ameya amzinda wa Rabat amayi amene asangalala kwambiri ndipoti angoona kuchedwa kuti tisayinane mgwirizano wa ma-cities awiri amene watikhale pa ubale wa city ya Rabat komanso city Blantyre City Council mothandizana mene anenera kuti ndiye ambassador a deputy awo omwe kuno ndithu sinabwere kuzangosapotera mpira iyayi koma zomwe taphunzira kuno tikuzibweresanso ku Malawi mothandizana ndi a Minister of Local Government to implement chomwe taphunzira kuno ndiye nkhani ngati mukaona Blantyre tibe mapaki okongola mapaki anthu ena anatakatisa panopo tifati khale ni mapaki okongola Blantyre ndi chithandizo chochokera kwa anthu aku Morocco amene wa ubale wathu omwe tagwirizana ndi umenewo komanso sinkhani yokhayo iyayi zapanga ubale ndi city ya Rabat omwe ndi capital city anati tisathirepo mpaya ndiyendeso ndi panopo kumadabwa kuti ajomo anthu amene amalankhula anawo chichewa iyayi chizungu ka French mkatikati momo ka Arabic mkatikati pomo basi kulankhula anthu ajani kunena kuti amfanayo ndi wa look sharp ndofunika tipite ku Malawi kumene kuku tikathandizepo ndiye kenaka tinaona kuti Rabat ndi capital city imene lili Lilongwe kwambiri ifeyo tiphunzirebe tipange ubalenso ndi city ina yomwe ili ngati Blantyre yomwe ili Casablanca zochitika zake nchimwezo ngati ku Blantyre commercial city
yomwe anthu amapangirako malonda za malondazi timakaona kuti kuli mavenda takaona kuti kulibe mavenda osali pansika mmene ndakuonesaninso mavideo aliti ati kuti mavenda alipo koma they ali very organized amakhala malo oyenerera osati kungokhala malo ena aliwonse ndiye kunokonso titakumana ndi ameya adisimili nimoti ameya akuna chilonena kuti olo mundatwikira mawa ndikozobwera ku Blantyre ndizaone ma challenges omwe muli nawo tikuthandizeni zinthu zina ngati nkhani za zimagalimoto ya zinyalala komanso mmene tingasamalire m'matawuni mwanu, mmene mungasamalire mapaki, mmene mungakonzere komanso nkhani ina yomwe tinakambira ndi nkhani ya transport. Anzathu ali ndi mabasi zawo komanso kuli train imayenda mtown amati Trump anthu ena ndikumati ajomo mungunama atu ku Blantyre ungakhale Trump guys mukaenda mwa highway mucha tindi pakati pa njira tinayikapo maluwa tinayikapo zinthu zina zache man pakati pokapaja tikozopanga kuti Trump tuizidusa izichokera mulimbi kungodusa pakati pokuchokera pa Standard Bank izienda Trump izokalekeza mu Blantyre ndizotheka anthu ena ache ndikumakaika okay Trump malo omwe amadusa samayika njanji ngati zinjanji zazoti galimoto singadusepo zimakhala njanji zina olo galimoto imadusa mmomo modusa steamer anthu iya izosati ndizotheka. That's why tikupanga maubale ndi zomwe akufuna mkulukuta moyo ndi zomwe akufuna a Minister of Local Government athu kunena kuti tibwerese zinthu zanyuwani mani tikhala choncho pakaliti andi zinthu zina tikamapanda kukhulupirira tizizikhulupirira kuti nizotheka atu etu so mina jomotu chilomwe akugwira lero ndi imeneyo uyu ndi Casablanca. So panopo tapanga ubale ndi ma-cities onse awiri onsewa ativomereza sichoncho David ativomereza avomereza kuti city ya Blantyre ndi city ya Rabat komanso city ya Casablanca pakhale ndondomeko za zintchito zimene ma cities onsewa angagwirizane kuti apangire limodzi kaya kupanga ma city parks kaya kuthandizira za kukuza misewu transport systems zachitetezo musite ngati kuyika ma CCTV kukayendesedwe bwino gazi nyalala waste management ndi zina zotero ngati Blantyre muchapena palipo sitangoika makamera ndizotheka tapezatu oti thandiza chifukwa iwo ku city ya anthu 4 million ili ndi makamera city yonse chifukwa chimene chocho nkuona kunoku anthu ambiri amabwera ku kapena ngati matourist amabwera komanso akabwera chifukwa chimene amabwera chifukwa choti akabwera kunoka makande experience yabwino sapeza mavuto ena aliwonse kuti aberedwa ndi zinazo chifukwa cha ma CCTV yo ndefeso Blantyre mucha pochepesa anthu ngumalira kwambiri ma street kids apanga izi chani tikufatike system yonena kuti chinthu chikangochitika apolisi aziziwiratu pachitika ndi pakuti mwana omwe apanga ichi ndi chakuti timasakasaka njira kuti ndi zinthu ziti zomwe tingapangisira anthu aku Blantyre kuti azikhala bo ndemwa njira zaizo ndi zimenezozo. So some of the councillors travel to Morocco to come and check kuti anthu akupanga chani komanso yosukulu awo lizibwera ku dziko lathu la Malawi kuzaona chifukwa choti sitokafe omwe tingaphunzire etu iwonso ali ndi chidwi kwambiri kuti aphunzire Malawi kuti Malawi imapanga chani. Mukuziona timitengo timanena timitengo ngati mitengo iti inayo kuti ku Malawi ambassador mitengo iti ilibe tinayo tu Malawi ngati kukula bwino chonchi kunoku tu ndi kuchipululu ndi ku desert nthaka yofanana ndi alibenso mvula yomwe timakhala kuthirira yonse iyi ndi kuti kwathu kuja chifukwa timalandira mvula yambiri ndi madzi ambiri mitengo yambiri tatidzale bwino bwino ikula bwino bwino mosafa timene tili mitengo timutatiyala mu highway muja tizioneka bwinotu ndiye manena nkhani ya Trump anthu akati Trump kaya kuona ngati ndi chani ndi steam atu ife timati tereni koma stima yake sija atu cholemera chija chomwe chimayenda nchire chija kama kaka stima kopeuka kome kama endera magetsi so tikunena kuti nkhani ya transport nkhani ya congestion munthu akozongoyimisa galimoto mulimbi iye ndikupita ku Blantyre akagwira ntchito
wakwera tram tu imbi kupita ku Blantyre. Tram uyo tiyerekeze kunoku ku Casablanca ameya anzawo auza anzawo kunena kuti tram uyo ndi mabasi kunoku zinthu ziwirizi zimanyamula anthu oposa 1 million pa tsiku. Muone pamene popo ndiye kuti anthu ambiri akuseva ndalama chifukwa choti matramu amatenga anthu ochuluka komanso ndi ochipa, ndiye kuti anthu ambiri miyoyo yawo ikhala yabwino. Komanso china chifukwa choti magalimoto ndiye kuti sachuluka pansewo, misewu ija ilimba, komanso simpangaso chani usi wambiri musite, pollution icheperapo chifukwa choti anthu ambiri akugwiritsa ntchito public transport. Public transport iyo yochitidwa manage ndi asite ndiye kuti ikubweretsa income kusite. Anthu ambodandaula kuti mufuna mutese ma business. Sikutesa ma business. Ama mini bus ndiena wazipita ku Thyolo, ku Chikwawa ndi kwina kote. Musite mo. Koma Blantyre Nkona ameya munanena atu kunena kuti kumuzi inuyo muli ndi ma mini bus. Kuno kumuzi wa chifukwa chimene simukuona ma mini bus. Ndi chifukwa cha matramuwo. Sono iwo ali ndi tram ndi mabasi akuluakulu, kuchoka pa tram ndi mabasi akuluakulu china chimene chilipo chimene chimayendesa anthu sopano kuti munthu achoke tiyerekeze pa Commercial Bank kupita mwina pa Sunbed Mount Soch ndi nawo timataxi. Mataxi omwe tikuwaona mtundu umodzi abulu kulibe kuti ya mtundu wakuti. Chifukwa chimenecho zonse zili controlled bwinobwino chifukwa mataxiwo ndi kuti onse ali registered, aliyense amadziwika bwinobwino, and amene aliyense amapereka msonkho uboma komanso ndi kusite. Pamene site ikuyendesa sopano zinthu zikuluzikulu ngati mabasi ndi matram. Zofunika kuchita ndi zinthu ngati zake zimene chifukwa choti Blantyre tikationesese Blantyre ndi yaying'ono in terms of komanso akabaza mwaona ali chisawawa kwe zonsezi sitikunena kuti timpondereze Malawi ya sitingapange ngati imene amapangira kuno, koma tizayesa ndithu uku ndiku kodi ndi sea ocean Atlantic Ocean. Iyi ndi ku Atlantic tumukaona kuti zimaboti iona kuntunda kutanjiyazi yomwe iso tinakaona Mediterranean komanso pamene tinayima poyamba paja ndimene paukumana iyi ndi Mediterranean. Sono mukuona masitima ambiri ochifukwa choti Casablanca ndimene ndi port yayikulu kunoko. Akudikira kuti akaime. Port iyo ili hapo. Masitima onse akubwera pa port. Makamera musadandaule ndizonena kuti pa zinthu zina timalephera upanga ku Malawi chifukwa choti anthu ambiri amafuna alowemo. Kuti zinthu zonena kuti kubwera ku Malawi kuja ndiye kuti anthu onsewa timadandaula siku ndi siku kuti amaba amasula zikoza kuthatu, koma zimenezo anthu ambiri sazifuna iya chifukwa amaona kuti migodi yawo yadukira pati pamenepo ife sitili uposekereza mgodi wa munthu ina aliyense ya, koma tiliponena kuti Malawi wathu asinthe. Zanaso nanena hapo nkhani kunena kuti abale lero anthu tikusanga Scorchers kuti yafika second round ya WAFCON, koma kuti muiwerenge Scorchers kuti namba aliti it's about 30 years ago. Asikana joma unonga ndalama akanakhala kuti anthu onse amakhani mitima onena kuti aine ndikazamwalira azadyerere ndiyena, ife tikazapanga ichi boma lizasintha azadyerere ndi aboma inayo. Tifake ku Malawi tu chitukosibwera chifukwa zimenezozo. Timati pakabwera boma lina awo amati yayi ife tipakulire tuzathu awo akamaza bwera azaona minaza. That's why dziko lathu silipita patsogolo. Ndiye tikunena kuti tikazakhala ni mindset yonena kuti Scorchers lero yapanga qualify ku WAFCON quarter finals, chomwe yapangira sikuti Scorchers ndi alero tu pamabwera ma president ena kuzakhala kufamu ma president a women's football matimu kunali anthu ngati achina Jomowa mani amathandizira sanayangane pansi tu. Kunali achina David Dube, aina Tom Kazembe, aina Chimwala, kuli anthu we have players like Magi Chombo, Linda Kasenda ndi ambiri omwe amamenya mpira ujaulere, koma sanaziyang'anire pansi tu. Amangopira mwaona lero chinthu chicha chatenga 30 years or 25 years lero zipaso zake zambooneka. Ndi chimozo dziko la Malawi ndizonse zomwe tikunenazi si zinthu zoti lero ndi lero zinazizitheka ya, koma papezeke oyambisa ajomo ndi ameya abweresa makamera. Wina akabwera zaona kuti yayi Trump yomwe tikunenayi ndiyonena kuti lero ikabwera ena aso azaziwa zoti Trump tionjezere kwina kwachi kuti Longweso azafuna kuti akhale nayo kwakuti chitukukotu chimabwera choncho, koma tonsefe tikakhala osaona umangoganiza kuti yayi
tingopamba basi zithere pompa sizingayendetu ndizoona ati amwene muone uku kunyanja ndimakuonesani uku amwene osetu mabuilding malire yake ndi awo kumazi uku anthu amangokasambira basi kumalawi iko ndi amwenye okaokha where I think they wanted us to enjoy the beach. So you are good on Labat? Really? Hey, I'm going situfunika kuti ziziyang'anira pasi izoti sikuti kunoko maiko awa wati kamaona izi kulibe anthu ovutika alikotu anthu opemphaso aliko anthu sokuba aliko koma kuba kwawo ndikosiyana samangobaya kungoti chifukwa ya abaya amaba kuziwa zoti ziko lathu lipite pasogolo koma tindi asatana ina aje man kati ziti chani kaya asatana atu bila kudaba kuba ndi pamba omwe amwene Thank you, Rachel. You know, in this life we need to reign. We need to understand, man. Because the one is son. Man, concrete to end up. And I'm manga kare. So look on the kubeleza skuli kare tu. Pitani Blantyre. Blantyre atu akulu. Wiki ata kunali chaka chatha chomwechi. Kunali project ya World Bank yomwe amakonza ma drainage komanso amakonza mat food park moyenda muja amaika tapita ni mukaone mene zinatitibukira zonsezi zinatitibuka ino olo zaka zitatu tusi zinathetu mwina solipira ndalama World Bank wasana amaliza kulipira ndalama zatibuka ndeti ziti zikula tuzimalikonda amwene timasewera kwambiri kwathu kuja timasewera tikasakhala serious munthu akapasidwa ntchito aziziwa kuti ntchito yomwe akugwira kwagwirira Malawi sakugwirira chomwe yayi komanso kamagwira ntchito zikumbukira kuti ndi ana ako azafuna kuti chitukuko chimene chachipeza zitukuko zomwe tikunena kumaiko azinzathu sizalerotu zinazanamanga kalekale koma anamangawo ankaikapo mtima koma ku Malawi itu zimatheka 5 years umwe yonse tukubwerezaso zitukuko zomwe anapanga anthu ena chifukwa komwe anapangawo sizinalimbe yayi andife kumaombera manja kumati we need to stop muzimumva tu kulukuta moyo takamayankhula fundo zake zija muzizitenga kuti kodi president akufuna chani takampeze ni minister of local government mukamumve mfundo zake akamalankhula kunena kuti chani zinthu ngati zimene zozo zikufunikira mwayi koma timadana ndi anthu achilungamo ukanena chilungamo awa amazitenga ngati ndi madwo guys ndikunenesa izizizi man izizizi zomwe ndikudusa mwezi anamanga kale koma anayikapo mtima khoma laichi muyang'ane amwene yanganani taona khoma laichi mujiyang'ane kumenya hamala tusingaswetu ichi ndedapitani ku Malawi mukaone chinthu chamangidwa azana zana atu kungochigwira cho chingopulupusika ndiye kuli mbava sopane zochosa zikwangwani zochosa zinthu zoti zilimbisa moyo wa chinthu chomwe chikumangidwa mbava atu amwene koma zonsezo timazombera m'manja yeah, the problem ndi kuti timakhulupirira kuti ziko lino ndi anthu andali okha ya ife sitimakhulupirira ya muyang'ane chikhoma uko khoma limene limani ndi chisikatu chimene chitu
ichocho ndi chimpanda cha nsika chimene chocho muone mapolo sakuchosa tumagesi awo ma street lights pompa pali makamera sakuchosa iyayi koma siku athu iyayi mamvesa muyang'ane kama ndikukwera ya deputy ambassador kumalawi iko deputy ambassador ngaende galimoto iyi mufuna galimoto chodula zona tu bwana tifuna galimoto chodula chani timapasa nduzi magalimoto sikuziwa every 5 years tikufa tizigula magalimoto anyuwani akuti kuli mfundo kuti munthu akaendera galimoto 5 years izikhala yache kuli ena pakalero amagwira mboma amweni timaba kuli anthu ena ati amagwira mboma pano agwira mboma mwina 15 years ndiye kuti panepo magalimoto onse amboma kwa 15 years ndi yawo ndiye kuti boma linagula magalimoto atatu anthu akamati anthu andalama unonga zikula Malawi nipena ni makana tindi anthu ena chesaonekera bwana we are saying kuti munthu ali mu institution ya boma tinaika police kuti every 4 years munthu akaendera galimoto ndi yake ndiye munthu amene ujawa khapo zaka 20 pa company pa institution yabo ndiye kuti watenga galimoto 5 ndi 5 amene woto ni ndalama zingati zomwe ikuluza galimoto ikuluza boma pa zaka zimene zozo kuti ena lankhule umva kuti awa amadana ndi anthu zombesa chisoni amweni ndikuuzani ndiye kumapezeka kuti anthu ndi amayenda athu suti zomwe ndikulankhula zomwe zili ku Morocco oyamba kubwera uno ndi ajomo hayi anthu to ayenda muno aonamo koma tendibwerere kumuzi tikapange baba mwina aso ambassador mukabwera mu Malawi muzayiwala zonsezi zomwe mukuona kunuzi zapanga zwenzi muone umu ndikudusa ndi mutani erodo mupansi penipeni zapanga zwenzi kwa magesi ali nkwi tani erodo zapanga zwenzi kumakhani masomphenya tizili konda ziko lathu usati masewera abale anthu tinabwera kumpiratu anthu ena akubwerera lero masapota ena omwe tinali nawo akubwerera lero koma ife takomera afam president kunena kuti yayi ameya mulalo omwe akupereka ucha abwe apitirize muyang'ane posowererana anthu okalamba kumayenda umu kumadzi tikumeneko madzi akwathu mwamangamanga mahotelo madzi modzi koma inu timaganiza ifeyo madzi monse tumayika mahotelo anthu amphawi akamapita kunyanja taona namwe timitengo ititi mplanta mjatiti azala ititi sizingatheke zenezi planta yakuzooneka wanyato athu taona koma amwene akuluakulu ena asamatichitise manyazi koma nduna zathutu suti ndikuanyoza even ma-MP amene ma-MP ena amakhala makomiti osiyanasiyana tikumakhala ku parliament uja malankhulana zinthu zofoyira instead of tizibweresa maishu zingaka there are also some good restaurants here. Amwene chakomera ambassador kunena kuti meya wawo wagwira bwino ntchito akadyera njimbe ndi abatu tikusakasaka malo okudya kuti tikadye koma ndi nkhani zomwe ndikuzinena tikanena za mipira zimosemu mpepite mwanyenja muli timaground kuti anyamata kuzokumaseweramo mpira basketball chani chi netball zosangalatsa kwambiri amwene koma ifeyo anatitemberera ni ndani anatiloza ni ndani kuti tikapanga chisankho tizipanga beza ndale basa tikapanga chisankho we need to move on and develop our country kuti ikhale dziko looneka bwino koma amwene ndale zosatha amwene amwene tiziphunzira ife meya akozo council MP
Because zimene makali anduna ukhalanso MP. So ni proposal yabwino kuti apopo ndaone siswa ndaona itoro kuti mapaki kuti background just exercise pompo kuli ali tipo pompo kuli basketball to background mbambale ziko latu lichana tiroza ni ndani pena umazifusa atu lero nzeru timakhala nazo tikazachoka mboma tizakhala ndi nzeru ola awa kuti mwavi aina chichola zoma kumana kula ku parliament za nzeru tu koma mbwaito anali nawo anali mboma sitipanga tikakhala mboma koma tikapita ku opposition ndipo kuti makhala ndi nzeru kani ndana na drosa kuko ka opposition magaliza chakuti munali pampato nava chimwendo to akula mkhola tsiku linali nata chimwendo anga achimwendo inuyo tu munali mwine wacho wazosezi zomwe tikudandaula lero simunapange chifukwa yagani mwene ina ndo kumalawa mandiseketsa kwambiri amwene ino ndikukumbukira kaya nali MP ndani nda imene yoyo anazuka mparliament adauza anthu olamula kunena kuti panthawi ino yomwe muli mboma mukakonze kundende kukhale matoilet abwino akaida zigona babwino chifake siku lina lachi ndinu muzakhale tu muli kumene kokoto kodi siku lina chetu kubwera kuno ndi bwana tinakaja ku beach side pena pacha apo siku lichati mabwana ndi free zinaiza bwino panga somba maplonzi ndikuina kwaitika mapita kumadzi weniweni ayi panalibe ali kuefe apa amwene zomvesa chisoni kwambiri zomwe zimachitika ku Malawi ukakhala kuti uli kunja kwa boma ndiye makhala ndi mfundo zoopsa kana koma sikulozedwa ayi koma ni mutu mwatu mumaganizidwe chifukwa wina aliyesa makhala ngati ndobwera ati ku Malawi palibe amalitenga kuti Malawi ndilache yetu ndokuzani amalawi ambiri akazasinda nomaitenga kuti Malawi ndilawo Malawi watu azakhala osinda koma tosefe ku Malawi timakhala ngati obwera kuti wina achana ngoti samusira ku Malawi ngo ndi kwina pomwe tizapita ndi china chonse somwe timapanga ife chimakhala chongopanga kuti basi cha temporary yetu ndi amene kumene makunyadira ni nkhani ndionena kuti chinakomera ndikubwereza chinakomera farm president kunena kuti amene akhale kuna abwereso chiro ziwiri zitatu asanyamule limodzi ndi anthu omakubwerera ndi nkhali kuno komanso kuti alimbikitse asikana athu ascoaches ngakhale sitinawine game komabe tapanga qualify ndi zinthu zomwe pa zaka zambiri mbita khatu kuzisowa komabe mulungu wazisomo kuti atisira pompa yani atipangisaso tipambane magame onse omwe asalawa mpaka tipange chozizwa chomwe anthu samakhulupirira mukaona mu group yathu yomwe inali Malawi ndi ziko pa FIFA ranking 100 yomwe inali yakumapeto kwambiri ndi matimu ena omwe anali mu group yathu anali kusogolo kwa ife tinachinya timu yomwe ili number 1 FIFA ranking Nigeria so ndizisomo za mulungu basi muziziwa zimwe ndi mulungu akafuna udalisa saona yani ndiye feso tikukhulupirire kuti mwina chaka ichichi ndi chaka cha mayango mulungu afuna udalisa for the first time our scorchers will go to the World Cup muziwe zimene zichitika ndithu mugalizo tuneba watichinya iye ndikuwina game ngoma ifeyo ndikupitirira sizinachitike etu zimene zozo kwa anthu omwe maikonda Malawi pitirizani kuikonda Malawi tendi zili konza tisiye kukhala ngati anthu obwera ine sindidana wina aliyense koma zomwe ndimalankhula pa malive ndi za Jomo ndimene amalionera dziko Jomo ine ndimakonda president a dziko lino chifukwa ndi munthu mmodzi omwe amakonda dziko lino a professor amalikonda dziko la Malawi kwambiri ndi chifukwa anavomereza kuti azayimirenso ngakhale nthawi yawo anayiona kuti inayitatha komabe ananena aso akuchoka kupita South Africa kunena kuti anabwera kuzayimira
kuti apulumutsa Malawi kuti isakhale one party system mu Malawi kuno. Chifukwa amalikonda ziko so apanso ifenso tizilikonda dziko lathu komanso tizakonda president athu a Professor Arthur Peter Mutharika kuti bwana mzimu wawo uzikhala usangalala. Ifenso omwe tikuwatumikira ntchito tiwatumikire muchoonadi, posatengera komwe tikuchokera, posatengera mtundu wathu, posatengera chipani chathu, koma kungolikonda dziko lija ndikuwatumikira a president aja kuti a president azimva kukoma zikuzokhala zinthu zabwino. Zimawawa kwambiri bwana. Goalkeeper, football is a game of mistakes. Musamweruze kwambiri goalkeeper. Ndizoona anapanga lako koma ndiye mwe ujatu zana manchemelera kuti goalkeeper wabwino. Mumpira zimene zimachitika komanso zinakhala bwino kuti ife Zambia tu ni mbale wathu. Zambia tatikana nchinya ndikutuluka. Zambia jabwiza kudani Malawi pakakalikali bweza kuti Malawi ndio oyipa. Koma ife tinampasa mwayi wa Zambia uchi. Watichinya watuluka chifukwa cha kuchibwana chake ndi uchisiru wake. Chifukwa Zambia watuluka chifukwa cha uchisiru wake. Walipera kuina timu ili ndi anthu 9. Iye analepera kuipanga draw chifukwa iyo jakata panga draw Nigeria. Bwezi zambiri zitayenda. Yeah, what we are saying is not only about Malawi. We are talking about Malawi because it's our country. But if we compare other countries with our country, you see that there's a lot of people who don't love their own country. It's the same thing that I was sharing with the Excellency, the mayor of Casablanca. They say, you can go to African country and see what they are doing there. Someone will not appreciate what Africans are doing. But the same thing when it's been happening in Europe, people will be clapping hands because they see it in Europe, but they will not clap hands when they see it in Africa. So that is that's why I say we need to change our mindset. We need to start thinking otherwise. Without changing how we think, things will not work. I'm going to go give a jomwe jijaduma jichemelera jija. Akula muziziwa kuti ife ndi Zambia. No matter what pressure imakhala hapo. Mukaonesesa anthu aja anaonesesa kuti sanakazikike ife ati chinyi letu zigoli. Ndizo mwana apanga Zambia. Sanakazikike goki paso takakapa golo to amakandi pressure atu amwe. So anantutumusa iyo jasana konzekeli pamene pachapo. Koma I think makochi wakugwira bwino ntchito aona mavuto mwali pakhala pansi awakonza mavuto. Game imene kubwera isichitika zimene zijazo. Muona kusintha game imene kubwera. Musadandaule yayi. Scorchers to the world, guys, to the world. Mukaona deputy ambassador amene amavinira. Muwaona. Mambo ile ni malonda zisama. Etu akulu tu. Apa ndikutusira ku nyanja. Ndoti itadusa sawina eti. Tinadusa kuno ngati. Muya. Casablanca Morocco Okay. Ai. Okay. Sisi nafike. Hata apa ndikudusa ku nyanja mweno. Mwaona? Kuli bedu building kumene kuko. Tiziona bibe building. Koma mwene. Anthu omwe amaloleza zimene kuti anthu azimanga mahotelo kufupi ni nyanja aja amabwera tikunja kuno tamwe ndiponso ambassador ineni mapya mtima bwanji amwene anthu seja tu amabwera kumaona izizi ndikubwera kumalawi kucha chifukwa wina wacho auza kuti apa sakena kake basi ndikumalolera anthu aja kumamanga akuti mumazi mwene akuti akufuna azifira madzi. We are destroying our country. We are destroying our mother Malawi. Tieni nyanja jatisiye. Ampawi olemera afunoka azipita umene kuchoka sewera. Mene akufunira. Osati muntu chifukwa choti olo muntu ayika mahotelo kutali ndi nyanja. Anthu azikagona be mahotelo akafuna kusambira azipita kumadzi ukasambira.
ndizotheka tu zimenezo koma mmasekera nyanja jammasekera Malawi ene yache sanjoya kumene kuchako chifukwa cha inuyo baba inuyo ankolo we need to change tisinthe tiyambe kuganiza maso pano amwene ine akuluakulu ndacheza nanu ndimangofuna ndikupaseni kamoni kaku Casablanca ndikupaseni update koma mani pomaliza a National Bank timakunyadira ine ndimakondana ndi mabanki onse FDH Bank, Centenary Bank, NBS Bank, mabanki onse alipo koma nkhani yomwe ili pano ndi ya banki yomwe yabweresa Malawi ku AFCON. Bank yake ni National Bank. National Bank, we salute you what you have done. Apa uli ndikulowa Morocco moto amene chili ngati chimpiratu tachione chimoto ichitu chimpira ichi chikuoneka ngati chimpira ichi fepa tikulowa minimum chabwino bwana Patrick. Why don't you go and park in the underground car park of the mall? You want to park here? Yeah. But it has parking in the underground. As you wish. As you wish. Yeah. Why would you want to park here? This is so, let's go and park underground. Then we use the elevators. Come on. It's closed. This is the entrance, isn't it? And then if it's closed, then they are renovating the car park. And then go back there. Bro, you wanted to open for you. I didn't know why they put these enclosures. Hey. Tona ifida nyadilani. Zona nkhani limanena li National Bank ndio mayapangisa kuti Scorchers ifike pomwe yafika apa chifukwa inayikapo ndalama kumpira wa azimayiwo kuti azimayi nawonso azizifaitira. Is this also not a restaurant, Lina? This one? So this one on the right there? Here? Morocco Mall. No. What is cafe. it? Huh? Cafe. Terrace cafe. Okay.